بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة خالصة لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Axinu, wa ga kuɲini ti silamaxun kuɲinden ŋa. Alla tiganden palle a do nan calli faren kamma, sallallahu alayhi wa sallam. A do na muralla maxa no gijimu ɲurwandi, wo ga kebe kono, no nenon cebetindi, no gollun xalasindi Allah subhanahu wa ta'ala bane da. Gollu kun maxa ɲati yembane su du koyeye. Ken dangi halle, wo da ke taxe kundu ratini taxe junte. Taxe ke gemu talata ŋuron kota, tenenŋe nga kira wuro, talata ŋuro. Naxan xaso 11. Hijiriyan cine 1440 sino, awa, kebi. Nangemu tubabun xaso a 23. Sinen xasu ɲerundi. Miladin cine 2000 xasu, awa, sino 18. Taxe ke sababu nga ɲa kebe axinu. Waxi yogo ani awa baka Libreville, Gabon. Yo, toxonkoŋe ko nta wakilene. Beri yogo a mulla i na xeeri ngolle deberi toxon maxa koni. Yo na sigi yere kundo. Onda toxon koni ma gemme untetu. Andi muro maxa nanti, i di xenu, wona honne koni hijun xibarendi. Beri i da a hiyogo korosi. Serenpo gebe wada nga daga na hiju nga na ɲanta hiju moxotu. A yogo xa wodi, an ga xalifene soro kubenu wa soronti bana. Kubenu do hijanu nga daga na yogo na wo kippi xallunga noxu su a ga diya. A yogo xa wodi, xaranti ɲana me kamma noxuncu a xomi be su ga hehu ga da hijun dingiranga an ŋotu alhalanu nga moxo be hadamarenmen lojuru duro. I wa murno maxa, wona honne ko hijun xibarendi lalla. Hari sere bane nan hetay. Wonati ke axi kundu, abala digame sado ga joppana. Wonati axi ko waddu anga da. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a ti, "Addalun ala alkhayri ka fa'ilihi." Ho sire, sere be ga ho sire ŋalla, i deberindana ŋure, a noxo a deberindana, a noxo a ɲaŋana ɲa. O gana digan buccunnu benu ko kedi. Xeeri honne su ga be gedi, xorosuna duwa yalla Allah ganni, o do axi ke ɲana xeeri dunke no su baraje goba a noxondi. Kenga ya axinu. Kodowara do Gabon latu. A do xadi terinkandi ho gebe a duna di, a ga hetita Allah da ke dinay. Xa axi ke, a da Allah dina ke, a di ke ɲa terinkandenŋa, a do ken tuwaxu, a di ke ɲa xenu ummanunda. Na ɲi axi ke yimme ndi simma, walla a ma koninda nanti i rigi ke yimme a hijini. Mais a ri xeeri ke xenu katti sorontananu ay, hubenu gi moxo sorondini hijun xanne maxa i rigi. Ke axi kundu, wonati Yalla Alla ga ni barajini xeeriya. O na ti, o ma axi ke ŋora abada. O di me mugu kunduwa, xa o ra wa tagumance kitana, nanti ke axi ni mumini ɲa. Beri Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Mumini ɲa n xenini katti Alla n pinterin kanden ŋa. Mumini ɲa sondomen nan tenkunu a ga sebetini a ga ɲaxalini ti Alla n pinterin kanden ŋa. Yalla Alla ga no su ɲa muminina. Ken dangi halle, o na ri ro digamen di. Diga hiju ŋojobiyen da wojobiyen belaxu, ken ke haro ga ma ho gebe ko ken di beri, silamin cu wotun nanti hijun ni silamaxun gonbon karagandi ɲa yi. Yo, digamen ga ro hube alkayfiya, hiju ɲa moxo, na honne masala ken di. O wa digamen joppana ti Alla duŋen ŋa, o ga na honnu benu kitani kona noxon di, o ra nti tini wa su kono. O ga na honnu benu kitana kona noxon di, o Alla ɲaagana, Alla ga no gemundini sawaban ŋa. O na joppa, o na ti, arkanul hajj wal umra. Hijun gonbonŋu, a do alimura. I gonbonŋun ni meniya, gonbonŋen ni meniya Soninkan xannen di, ko an ga tini gondoma nga sikki honŋure, walla hon kara xote xote, kebe ga na bega wure, a ga xenne. I ga tanda arkanil islam. I ga di hinu ku karagi be konanda nanti silamaxun gonbonŋun ni ke, sallen do sumen do jakka dagana. A misalen ŋa go misalen di, mobilin a pinenu kun naxati, ke hini moteren ŋa. Kunu rukun min arkani sayara. An ga na ku banan be su kutu baka mobili ke, mobili ke ra nta xa telle. An di mobili, an da pine banen begey, a toxo pinenun cikki do motere, a ra nti telle. Pinenun naxati woyi, an di motere mboxoti ba ke di, a ra nti telle. Wigiti ho danga rukun, gollen noxon di, hiju ɲageni, jakka ɲageni, ma kuncunan cebeti, bane gedi defon kita bane tanni, a wa bonna. Bon, i nda ti hijun gonbonŋu, hinu benu ga hijun di, misu nan kitey, hinu naxati yani. Hinu naxati. O na Araben xannen nondi, katta kuda, o na keti, hi gobo kitana kasiti ke noxon di. Hinu naxati. Hinu ku naxata hanani kanŋa, al ihram na namuye ŋutu. Ken ɲa hay ŋanniye. Alla ti, annabi ɲimmen ti, "Innamal a'malu binniyat." An piju, a ra nti ɲaana hijuwa, ma ŋanniyen nan kitedi. Ken ni bane. Wa tawafu, a do arawangande. An ga na daga, an ga terende ke Alkaba yorini. An ga na ro, an ga Alkaba yorini. Ken xa ni hijun gonbonŋe yogo yi. Wa sa'yun, a do an ga terende be ɲaana Safa do Marwa naxa. An ga terende be ɲaana Safa do Marwa naxa, a xa ni hijun gonbonŋe ɲa. Wal wuquf, a do sikke. An ga sikke be ɲaana Minna Arafa. Banan kobu. Banan kobu. A su hijanan cugaɲe me ɲini Arafa. Ken kota, an na ɲi an ga na sine hijanan ɲa, an na ɲi Arafa kota. Ken xa ni hijun gonbonŋu ɲa ku hinu naxati. Arafa kota ni debey sinen di a taxunu kota baneya. A ga na gira ken kota wodo waga naxa xadi an taxa debe ŋallano. Ken ɲa hay Arafa kota. Ku hinu naxati. Na ŋanniya, na tawafu ndeberi Alkaba tanu ɲeri, na terende ndeberi Safa do Marwa naxa tanu ɲeri, nan daga Arafa kota banan kobu an na ɲino. Ku hinu naxati kundu, kuni hijun gonbonŋu ɲa yi. Haran ŋotunte ɲagana ɲi de, i na lo wotorondi, an na Alkaba yori. Haran ŋotunte ɲagana yi de, i na lo wotorondi nan terendi Safa do Marwa naxa. Haran ŋotunte ɲagana yi, na londi wotorondi i dan nan daga Arafa. Bo sasa tirinde ŋa ke kamma. Yogo ga tirinde aha, o ge ti gombo ŋuɲani. Gella gana ɲi, hijundi ku bana be gana xenu. I ta hiji de xa a ma daga Arafa. Hijun bono. Batala alhajj. A sine hijun ken lan toxo a bono. Walla a hiji de xa ma tawafu deberi. Hijun bono. Bo keni ke. Hiju ɲa hay hinu naxati. A gombon. Bane ga bono su nante tammise xanne, wa, tammise keriyani yo, hotana keriyan, kenta suron. O gana dangi ke ŋona almura. Almura n xa gombonŋu hinu sikkiyani. A gombon banan ni ŋanniye, a do hijun cu ɲoro kendi. A do na tawafu ndeberi na Alkaba yori tanu ɲeri, i su ɲoro kendi. A do nan tere Safa do Merwa naxa tanu ɲeri. Hijun gombonŋu, almura n gombonŋu kempe ke ay. Almura lanti surono ku sikki gama kitedi. Nxa Arafa ndege nta almurandi. Ha? Arafa ndege nta almurandi. Bo ke ɲa hayke. Bo sasa détail tana wanu, ŋanniye ke keta, a ɲana kammoxo. Walla a ɲana an gana ŋanniye ke wuttu, ke ŋani ihramu ke. A ɲana kan ŋali haladi, nda simmo gana to na kusu ko ka hay, awa gilono xa ala kulli hal wona hay. Gombon fana gebe geni al ihram ŋanniye ke. An ni ŋanniyana nanti lo hijundi. Walla an ni ŋanniyana nanti lo almurandi. Xa a gana ɲana, a na ɲini kan ŋali halade. Almaqrunata li tajarrudi wa talabiyya. An gana ɲi ŋanniye ke wuttu bire be hiju. A ɲini i ra lixinto an di kumbugu do a pewu. An di hendeli do kupirame ro do a. I gon xalle. An kunke ŋa sellan. Labbaik Allahumma labbaik. Ha? Ke ŋa ko, ke ŋa awasa. Ke ŋa ke hinay. Ha? Nanti Allah, ɲimaŋa Allah. Bo, ke bire, a na ɲi xa, ke ŋali haladi. Awa, an di, awa, ŋanniye ŋutu nan digamu tay. Bo, ke hay ŋanniye ke ɲa ŋali halaŋa. Bo, dingiranun xawa konni ŋanniye ke ɲana kan dingiranu, xa o ma kiɲe ke ŋa hana. Bo, ke bire, awa, ku kundu, ken arkanul hajj, wona ke sogonde hana. Wona ri alwajibat, hiju ŋojobinta hinu. Wona terenka sirde. Hiju ŋombonŋu, a da wajibinta hinu bane he. Woti wowo i ga ti gombonŋu ɲani hinu ku naxati be wo geri konanda. I be gana kundu bana be toxo, nanta na tammise keri hadiya ŋa kenta na hana. Yo harini wajibinta hinu ɲa ko sasa. Ku ŋajibinta hinu, i be geni toxono, wonti tinan pijun bono, xanga awa amanin tugana, xo ga tina alkafara, anga kun tugana. Walla dumaxa wose ho, anga kun tugana. Bo, i hay, o harni kunde tayanda, kun ŋojobinta hinu. An gana bane toxono, imma an na tammise keri, ke ŋa maninŋa, walla an na bito 10 sum. Yalla laganti tammise kerini. An na siko hiju, bito ku 10, an na biton ciki sumu nan toxo hijundi. An na awa biton ɲeri sumu an duguta halle hijunŋa. Bo kun ŋajibanta hinu, o hayi konanda. Wajibanta hinu ko a hanan ni meniya. Al ihramu min al miqat. Wona terenka sirde. Hay toxo namuye ke, ihramu ke hay ŋanniya, hay toxo ŋanniya ke ya geni wajibi de. Na ŋanniye ke ni rukunu ɲa o digamu ken kamma. Xa ŋanniye ke dingira, an gana ŋanniya na ga ɲini ɲan xotten dingira be, miqatil makaniya. O hay digamunu ke ɲa kamma. An gana ɲi awa haramu mutu bire be. A na ɲi an ga giri ti duna noqu be nan teŋe Makka yi. Tettu ku naxati su, an ga giri ti duna tettu ku naxati su, hohoy, seri an di dingira ko yanga, an gana kiɲe ken dingira yi, an na namuye ŋutu. O ku hijano, o na digamu kun kamma, a xo gebe ga gilli ti Medina yi. I ga teŋene Makka yi. I kun ga na ɲi Medina noxon di hijano he. Hiju golle suntan kammano. Amma n ga na ɲo kun ŋutu nan teŋe Makka yi ke ta. Dingira be i ga tini Jul Fulayha. Alla faren giri namiye ŋutuno. An ga na bogu Medina, an ga kiɲe ken dingira sasa ro deben noxon di. Alhamdulillah, i manko ŋa i golli siri, i di misiden ŋarano ŋa, an ga na ri no ŋa, maxa dangi no, yanqano, an na yanqi, an na ŋara kannun pilli salli, ke bire an na namiye ŋutu. Yo, wajibi, a do rukunu ɲa haxadi me ɲere. Namiye ke yimme ni rukunu wa. A na ɲi Julu Fulayfa ken ni wajibi. Naam. Tirinde ŋa ke kamma. Sere be ga na ŋa namuye ke deberi, hi, ŋanniye ke deberi. Kamma deberi Julu Fulayfa, yalla an pijun bono ba, an pijun ma bono. Xa, an ŋa haramun debe, an ŋa awa amanin tugana. Mana ɲi an ga n piju ke ŋanniya na bire be, an ga giri ti Medina yi nan teŋe Makka yi, an pay Julu Fulayfa dingira ɲa yi kunda, an pa n piju ke ŋanniya na ken dingira yi, ken ni awa wajibi ɲa. Sere su ga giri ti Medina. Aha, ken ni awa wajibin po hana. Wajibin po hillandi, التجرد من المخيط. An ga na ɲi namiye ke wutu bire be, a ɲi ni pantalon nta ŋa, ŋuno lihinten nta ŋa, doroko lihinten nta ŋa, morsonu hilli a na. Morsonu hilli. Hendeli a do xupirame. An ga na i tini bire be, اللهم لبيك بالحج أو بالعمرة. A na ɲi simisi nta ŋa, kalison nta ŋa, fofo. Morsonu sikki, morsonu hilli sikkandi ga kappey. An ga na an pendeli ke siti, igo amma demu hendeli siti, an ga jigiti, an ga kenu, nanti awa yerene danga Alla kacce sitine. Ba sinti ken. Walla xalisunu benu ga maxa i ga hatallo pale be da an ni siti, an naxane ke di ba sinti ken xay. Yo ke xani na hiju ŋajibanta hiyo guway, namuye ŋajibanta hiyo guway, an ga namuye ke ɲana bire be. Ŋanniye ke a hay namuye ke. An ga ɲana bire be, a na ɲi an diramen cu bora. Keni awo hiju ŋojobinta hillandi. A sikkandi, التلبية, na an xannen nan digamu, nanti لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ke xa koŋe, ken nan kamma wajibi ɲe, nan xannen wutu, wutu moxo be ga nta an xannen calandini. Yo ku xa sikki, kuni hiju ŋojobinta hinu ɲa. Wona sage gonne, nan namu miqatinŋa, dingira. An ga na i namunu bire be, an bore bakayra lihinta ronde. An ga namunu bire be, an na labbaykan ko. Bokkuwani. O ga na dangi no ŋa, o na ri namuye, kuwa hay namuye, hinu benu ga do namuyen batten ŋa. Bo o na ri sunnanun xay. O na ri sunnanun ŋa. Sunnanu benu, an ga ni toxono ŋa hijundi. O ga nti tini an pijun bono. An ga ni toxono ŋa xadi, o nta tini an na hore bagandi. O na laba sirde. O hay sikkandi ɲa. O du rukununun ko. Rukunun ga ni hohoy ken toxen ŋa gollen bonondi. Wajibin ga ni hohoy an ga na ken toxono gollen ti bonno xa an ga ma nin togana ti sume walla horo bagande. Xa sunna o harini ken konanda. I be nda sunnanu kubenu hay koninanda sasa. I be ga na kun toxono ŋa. An ken pijun ma bono, i nti tini an na amani tugati horo bagande walla sume, xa an na tu baraji xore dan toxo. Soro dan piri, baraje hubenu gedi debere an ken gedi toxono. O hay kun konanda. Kun ɲogoni kanŋa, a hana, Al-ightisalu lil ihram. An ga na ɲi, awa, namuye ke ɲaana bire be. An piju ken ŋa ni a na Judu Fulefa waxati be. An ga yiramu ku siti, an yiramu ku sancene na, awa, fendelindo, kuhan kuhu. Ken dingirayi, an na ɲanki. Sada an bi can piju ken ŋa ni ya, an na ɲanki hana. Ke yanki kundu, awa yugo kamma, a yaxare kamma. Ke yanki kundu, har yaxare be ganti sallin. Misale, yaxare be degante ŋa hiju ŋa, a gema da xaraga horey, walla a gema da ŋa xaso horey, a hiju ke a ra kontinene, a wa yanqini, a ni hiju ŋa ni nde bere xa anti hoyna, anti sallin. Xo a gere Abubakar Siddiq yaqin kagumen kita, radiyallahu anhu, i ga di hiju, awa, a ga gema da ŋa hore, sare hore ŋa, faren di ɲameri ta ɲanqi a ni hiju ŋutu. Anti sallini, bo ke ni yanqiye. A hillandi, an ga na ɲi awa hiju ke ŋa ni ŋutu bire be, a na ɲa hendeli, a ɲa ti yiramu na ɲa hendeli, a na ɲa xuppi yirame, i hilli senno sobentiya, i hilli xullu. Iran xullu hilli, i sennu, ko Alla faren geri ɲa moxo be sallallahu alayhi wa sallam. Faren namu iran xullu hilli, i sennu. An xa na namu iran xullu hilli, i sennu, ken ni sunna ɲa. An ga na daga iran kuloru tana rondi, awa, an di sunnan coxi, kunti ti nan pijun bono, xa sere da an piri barajeyi, hube gedi iran xullu londi. Bo ke ni ke, a sunna sikkandi, an ga na ɲi awa ha namuye ke wutu bire be, a na ɲi, a na ɲa salle ba halle. Nafilan calle, an di salla, an duguta, an di an pijun ŋa ni ya. Walla gemu fellan calle waxatiya, an duguta sallen ŋa, an da an pijun ŋa ni ya. Ke ni sunna sikkandi, hiyu an gollen cunnanundi. Sere be ga na i namuye ŋutu, a ma ɲa salle halle. Ay toxo an ga salliya ke bire an ga da an namuye ŋutu, an ken di namuye ŋutu kundu ɲa ta, amma nafilan calle salla kane, amma fellan calle salla kane, an pijun cirenni, an namuyen cirenni, xa an di sunna toxono, an ga ndi debera barajen xore. Sunna sikkandi, nan cege ɲon kutu. Sadan bi caro hijundi. An ga mulla na namuye ŋutu, an nan cege ɲo ku kutu, na laxa ɲintu ku gemundi, nan pexi ɲintu ku ni koti walla ni si, na an, awa, akramakumullah, na ɲintin binnu ku ni xa si. An cennen na ro hijundi. Ke ali haladi. Sunna naxatandin pay ke, ko Alla faren giri ɲa moxo be sallallahu alayhi wa sallam. A sunna karagandi, nan toxo labbayka Allahumma labbayka, nan toxo a kono. Wodi labbaykan ko halle, na jate ke hini wajibinun ŋa, kinni a ga ɲa hari tabane an na ko. A wajibinte ɲa nan kamma. Xa nan toxo a kono, nan toxo a kono, nan toxo a kono. Xa ga na setu noxu be, xa ga na yanxa noxu be, nan toxo a kono, ken ni i duran cunna. Sunna karagandi. Ken ni nan duwa, a do nan calli faren kamma sallallahu alayhi wa sallam, an ga na duguta labbayka Allahumma labbayka, an na duwa faren danŋa, an na duwa nan calli faren kamma sallallahu alayhi wa sallam, an na Alla ɲaaga arjanna yi, na Alla ɲaaga a nan kisi jahannaba yi. Yo ku hinu kundu, ku ni awa sunnanu ɲa. Wono hakilen toxo ku di. O ga na giri ke, wo na ri mahzurat, hinu benu, gollu benu, i ga i ɲaŋen ga kebe. I ɲaŋen ga kebe, awa hijanan kamma. A geni ɲammeni ni wajibini. Awa, a wajibana amanin tuga ti sume. Walla na amanin tuga ti bito, awa sikki sume. Mais bito sikki sume, walla na amanin tuga ti hore bagande, na 10 kursi. Hi kabanto kuni awa kando kanga. Allo halle hijundi ga tini he, ke ho hulana. A ɲi Alla ɲa deberini sadanga rono hijundi, xa allo halle hijundi o danga baka maxa deberi. I tini ke a da mahzurat. Kumpinu ni kando kanga, a hanan ni meniya, nan ɲimmenga na a kufari ti hoyi. Na kuhune la ɲimmenga, na jallabe la ɲimmenga, na awa, kalan panama ɲimmenga, a haramunte ɲana, a sere andan kabe. An ga na ro hijundi mangan duguta, maxa ke la ɲimmenga. A ɲimme ke duron toxo. Yaxa, igo ɲande, yaxaren fe. Igo ndo yaxaren ta bana ke karay. Imme nkufarinde, yaxaren ke anke nga ɲimme nkufarin. Hi hillandi be ga kebe hijana maxa xadi. Na ɲi sadanga rono hijunda dagante nganda. Me hijun cababunda antaxa gemmanna deberi mangan duguta. Kenni na inte siba kaduwa. Hara ga ɲa inti hunci bane ɲa na tow na kutuba kaduwa digamenta da na si. Ken xa harama maxa. Wo dangeyi sunnanundi nanti kutuba kaduwa sadanga rono. Parce que an ga mi kutuba kaduwa sadanga rono, allo halla na kusata an cegeɲe ku gilo de. La, an taxa gemmanda. Kebire, sere an xa da an ɲameri ti du awa sonoye ɲayi. Bon, an cegeɲo ku i kutu sadanga rono hijundi, bera allo halle hijunda Alla nte xi kutunu. Igo yaxare, anti gemmanna cegeɲon kutu, anti gemmanna inte kutuba kaduyi, allo halle hijundi. Sikkandinni kanga hube ga keban maxa xadi, hube ga keban maxa sadanga rono hijunda geɲa ga daganda, woti hanan ni nan ɲimmen kufari ti kufari hoyi. Walla na inte kutuba kaduyi. A sikkandinni meniya segeɲon kutunde. Tan cegeɲo ɲageni ba, kitin cegeɲo ɲageni ba, anti gemme hari segeɲe bane, anti gemmanna kutuba kadu, allo halle hijundi. Ke xani sikkandi, golli kabanto benu ga kebe hijana maxa, na ɲi daganto ɲadanga sadaga rono hijundi. Ana xatandi, masu tayibi, walla tayibi, na awa holiŋe, timiliŋe na ruduwa, timiliŋe xabila su. Allo halle hijundi, maxa duto anga rono duwa. Ke xa keban maxa. Hi karagandi be a geɲa ga daganda allo halle hijunda ragantaxa tellanda, kenni ira lihinte ronde. Mana ira lixinte pantolo, simisi, simisi alahaji doroko xoro, anti gemmanna rondi. Ira muku hilli morsonu kulli hendeli kuha kuwan. Hi tumundi be ga harama maxa xadi. Allo halle hijundi sadanga rono Alla geɲa deberni. Xallo halle hijindi Alla gantaxa deberni. Kenni na gundu ho kere. Gundu ho xabila su. Anti gemme ho gene xaɲe hoɲa. Anti gemme allo halle hijindi an na ken kere. Hari ken po ganari dukinanga. Hi ɲerundi be ga ɲa ga harama maxa xadi sadan bica ro hijundi a ɲi ken po ga daganda kenni aljima'u. Aw aljima'i, saqallemmaxu, muqaddamat aljima', saqallemmaxu, a kanaranta hinu. Saqallemmaxu nkanaranta hinu. Andan ka wumen ŋana hiji. Dome, a ga hijun noxondi sada ga dugutana maxan kagumen maxa embrasser, maxa sumbu, a toxono. An ga xeni katte moxo sudi, parce que Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti yoxunta hijiti. Hi segundi be ga wojoba, awa, hi segundi be ga wojobi, a toxen ga wojoba ŋa xadi. Na ɲi hijun kana la deberni aqdun nikahi, aw khitbatuhu, na yoxu toxu. Kammare ge hijun danti gem. Igo alle ɲaxare ke de awa, a liŋinda de ŋa mulla na ya. Ando sere di me ɲi hijun di misalen di. A kamandi konanda nanti iwa alle ɲaxare mulla na ti wa Makka noxondi dubane, wona hi ɲama yere dubane, kenti tella. Mais o ge ti, o na digame ke, o na a korosi siri de. O ta ŋa hijunde yani. Parce que waxati no o ga na giri Medina, o do almura ŋa rini Makka. O do almura ŋa na ro, o ga na almura ke dugutandi bane ta, o na dago yimmun xesu. O no yira normal nto kurondi. Sado banan cegun ga kiɲana o ga telle Arafa, ken noxondi, an peti hijana yi de. Hoho ge ɲi, hoho ga jate nanda kunti, kun an peti hijana yi ken noxondi. O na hamu sire. Misalen di, an do sere be a ga di me ɲi Arafa, walla a ga di me ɲi Mina, xa Minan taxendi, walla a ga wa, awa Arafan taxendi, a ga na yoxu toxu me na xano, anti gemme. Hi kobundi saxallen maxu. Saxallen maxu. Woti saxallen maxun kana ranta hinu sumbundu do hoy maxa deberi. Saxallen maxu ɲimme xa hakaja ken ŋale halane. Awa kebire, awa kuwa hay hinu benu ga harami hijana maxa aroyen ŋa hijunni magan bogu. Yo, noxuta yogo maxa yere, wona wona honne koni kende. Hinu kubenu ga kebe. Hinu kubenu ga kebe. Karago hanoku. Na wutu na ɲimmen xufare. Na yinte siba kadoy. Na segeɲon kutu. Na timisire loduy. Na awa ira lixinte siti. Ku karagi du banan be. I be gana bane ɲa ku karagi du banan be di. Fo kan na maxa wase humbagandiya. Imma na bito sikki sumu, walla na misikinu tummi tamundi yigandi. Misikini bane su, a wasa an na nigi he kine. Walla na tammise kursi. Ku hinu karay. An ŋotu kebe hinu kebiya haga kono da yere. Xa kebe hi hano ku karay. Kuɲa amanin pay gogede konanda kundu. Kebe hinu hananu ku karagini kanga na immen kufari. Na intesi, na segeɲo kutu, na timisire roduyi, na ira lixinte rondi, ku karagi. I hohodu banan be i be gana deberi. A wajibi an na amanin tuga. Amani ke xabila xabilanun pay ke. An kendi sappo ɲara ɲimmen ŋa, an kendo ke ɲaɲi siki Arafa. Unti do banderi ŋa de. Porsoli kenti kabene. Parce que ken peti yimme kufarinde. An kendi juba ke ɲa hana ma ɲimmen ŋa, an do Arafa sikke, an di ke ɲa deberi. Imma na miskinu sikki, bito sikki sumu, walla na miskinu tummi tamundi, walla na tammise kere. Keni key. Ku hinu karagi kundu. Awa, i kun ŋamanin ni kiyay. Awa, amma sakalle maxu, bo ku, a do na yoxu toxu, a do na yoxu toxu, awa ku, kunti rono, awa, i do ku hi hano karagi. Awa, inti bana. Sakalle maxu ɲimme. مقدمات الجماع ken konanda. أما الجماع فإنه يفسد الحج بالمرة. An giri sakalle maxun deberi bane ta wajibi. An ken ŋa koyna an pijun bono. Xa an piju ke bono, parce que an da an kagume ke sakalle maxun deberi nan toxo hijun gollun noxondi. An pijun bono, xa an ŋa continue ne day. An ŋa continue ne day. Allini meniɲa. Awa, an ŋa ɲogome kerne. Amani ni kenya. Gella ŋa ma ken kita, an na bito 10 sumu. Amani ni ke. Meni tanani kenŋa, Sinari an na i lere nan piju ke tuga. Sinari an na ra tuga. An ken toxo Arafa, hoya Minna taxe ɲa di. Nan toxo an pijun noxon di. Walla an di hiju ŋanniya Medina. An do Medi Julu Fulefa. An lim awa nan teŋe Makka yi. An da an kagumen ŋa dome. An kusa soxuda yi. An ŋa awa ɲogon bane kerna Alla danŋa. Ken na mane ŋa hana. An ŋa kontine ne da an piju ke xadi. Sinari an na yilla tugana. An na yilla tugana. Wo ke bire, yogo tohunde xa. Ken xa ni kabe hiɲa hijundi. Gelli be ga na yogo tohu, nan toxo hijundi. A do junubunu benu ga kabe, i ɲaŋen ga kebe hijundi, xo maxance hende, walla kereme daxu, a do hoho ga rono ken noxon di, ken geni xo fasixaxu golluwa. I be ga na kun deberi hijundi, ken ke an ni istighfaru ɲa, an tubini bakka ken golle ya na istighfaru ŋobondi. Parce que sereyangume, a ma ho duranko ken di, nanti ken ŋa mane ni ke ya. Nanti Yalla sere be ga na sere maxance hijundi, walla an ga na kereme daxu deberi hijundi, walla an di sere digamburu hijundi. Yalla a mani be an xa ga ken tugana, sereyangume ma ho ko ken di. Ku be ga ken di, sere Alla ga konanda, tubi, a raqe toxono. An giri ku benu ko an kempe ke ŋa maxa ho tana ka hay. E pe xa an nan kenu xa. An na istighfaru ŋobondi katta Alla ya, Alla ɲampa maxa an na nimisi. Yo xa sereyangume ma a mani durankonanda ken di. Ke bire, axinu, ke xa ni ke. O da ko nanti, arkanul hajj, o dange wono haqilen toxo di de. Woti tawafu, arawangande ke. A ke hini hiju ŋombonŋu ɲa. Na Alkaba yori tanu ɲere. Woti hiju ŋombonŋe ɲa. Fo kana ɲeŋiya. A ɲuŋunte ke keta. A ɲaana ka moxo sigi sertinu wa ɲaŋe ke daba. Tawafu ke yimme bane ketan sa. An ga na yi tawafu ke deberini, yelli hinu wanu ŋa ken ŋa ni serti ŋa tawafu ke gollen di fo kanna ken deberi tawafu ke da. Ken ga hanga ma deberi su tawafu ke ganti xilli tawafu a yelli ken ŋa no ŋa ba. O na ti naam. Sertinu yogono a tawafu ke xa duranda. Ko tawafu ke geni rukunu ya hijunda moxo be. Muguti tawafu ke wurukunaxu ŋa saha hijunda, ma sertinu yogono wa tawafu ke xa yimme da ma kunnan cileti tawafu ke da. A na tawafu ke na sare sahantey, a na legeri sahantey, a na keti ɲaana rukuna lil hajj. Mati ma digame ke a fam. Tawafu ke ga na ɲaana hijunda rukunu a noxu su. Ma tawafu ke xa sertinun nan timme. I ga na timme a saha keta tawafu ŋa a ɲa ho sahantey. Ke bire a na keti sikki hiju ŋure rukuna xoy. Tawafu ke a serti ɲogoni meniya. Anniya ŋanniye. Na ŋanniya ŋa telle Alkaba yori. Allambetiye da. Dukkoyintaxu he. Nan daga dus na Alkaba iramen kutunna nin pajo a kempe. Tawafu ke serti hillandi. At-tahara, sennaxu, min al-khabas wal hadas. Aye soro, a na ɲi, masalla, xana ga hakuto, bambaran xane ɲaxa mamaxa. A na ɲi an cennen ni, salle sertinu ŋa maxa, janaba nta ŋa, salli jin xawa maxa. Keni serti hillandi ŋa tawafu ke da. Serti sikkandi, satrul awra, a na ɲi an lewuran xa suturanten ni, maxa lewuran bangandi sellan. Xo an ga na ɲi sallendi moxo be, wajibi an ga lewuran cuturini moxo be. Amma tawafu noxondi, nan digamu sere da ken peti basiya, a do sallen ta kitey kendi. Amma sennaxu ndo lewuran cuturunde, Tawafun do sallen cu ni sertiya ken noxondi. I su ni sertiya sallen danŋa, lewran cuturunde sonoye, serti ɲa ni sallen da, serti ɲa ni tawafun da. Hina xatandi be xadi, a xa ga ke gilli tawafun certinun ŋa. A na ɲi tawafu ke na ɲa داخل المسجد ولو بعد من البيت. Hari an do Alkaba ga lato xo mi barake xoren ni, an ke nga ma halleya, xa an payi Masjidil Harami ke noxondi, i ga na ti misiden noxo. Ke be ga di Alkaba yimme yori, soron ga salline di, ken ɲa toxon ni Masjidil Harami. Alkaba yimme toxon ni Kaaba. An ga na ɲi tawafu ke deberini, an na tawafu ke deberi daxilal miside ke noxondi, xa an payi Alkaba yimme, konpe ke be hasiki naxanen da, an pa ken ɲa yorini. A ga na ɲi sere be ga n bugu sella ŋa, an ke ta an ke ke ŋa, awa Masjidil Harami yimme su wa yorini. Masjidil Harami wa noxondi, Alkaba wa noxondi. An ke ti ken ɲa awa fahamu, an tawafu ken ti ɲaana tawafu wa. Man na lo Masjidil Harami noxon ɲa di na Alkaba ke a yori. Ken ni serti naxatandi. Serti karagandi. An ga na ɲi tawafu ɲaana, Alkaba na ɲa noge ɲa di. Yo, n di simma ken ken ni wajibi ɲa yi. An ga na a yi sayi nan ti an ke ŋa telle, awa soron ŋa gilli ti noxo be, an ken xa telle ti no, ken ken ŋere jutanti dallana. Serti tummundi, tawafu ke na ɲa tawafu sahantey, a na ɲa tanu ɲeri ya. A na ɲa tanu ɲeri. An na joppa Hajarul Aswadi ya, an na ra timmandi ti no ŋa xadi faren di ɲa kundu. An maxa konto ɲeru ke di, maxa dange di xa. Serti ɲerundi, tawafu ke, an na i jokki jokki me ya. Maxa ɲa, an ga na a wasa tawafu baane deberi, an na daga hi yogo noqu tana, an na i lerini hillandi deberi. La, an ga na joppa, lujuru a ga man kita halle. An ga na joppa manganduguta ɲeru ke sunan timme, sunan be timme ya. Ke xa ni tawafu ke xa sertinu. Ku ga na kita tawafun di, sertinun timme, tawafu ŋa a sigi ke ta a ɲa tawafu sahantey, a na ke ti ɲaana rukuna lil hajj. Ke ni tawafun sertinu. Sunnanu yogo wa tawafu ke da xadi. O na ri kun xayi. Tawafu ke sunnanu, kan do kanni. O ti sunna ŋeni golle su, waxadi awa sertinu kubenu ko kundu. A serti ŋeni hube ma yalju min adamihi al adam. Serti ŋa ma kite gollen di baane ta muru hon xanti kitene. O ga na giri no ŋa wo na ri. Awa tawafu ke xadi sunnanu yogo wa da. O ha hoho konanda ŋa gella ŋa na kun toxono. Tawafu ke ɲaŋen noxondi. Wonti tina an gollen bono, xa baraji xoore da an piri. Baraji xoore da an piri. A sunna yogoni kanŋa, warni sunnanu 10 konanda yere kundu. A sunna yogoni kanŋa الرمل، وهو سنة للرجال القادرين دون النساء. O ga na ri hiju, an tawafu hana ke, an ga na ɲi tawafu ndeberni, na Alkaba yori tanu ɲeri. Ta hano ku sikki, an na ke ŋuru honne, juku jukuye. Ta hano ku sikki. Ta hanando, ta hillando, ta sikkandi, farendi ɲa kundu, an na ke ndeberi. Xa ga na ɲi ke ta jamango ballante, an ce koŋeni ke ba an na deberi. Tanu ku naxata an na ke ɲa terenden. Tawafu ke sunna hillandin xadi, na an cegen bagandi sellanŋa. An kunke, kunkutte, an ga na ro, an do hiju ga na ri Makka, an na tawafu ke deberi na ɲi, an jangu maxa ke, an di bagandi ta an pexi te ŋure, kampi bani bagandi ta an pexi te ŋure, nan daga sappi kampi nogenŋa, an kitti noge ke kunkenŋa irame ŋure, kitti te, ken kunkenŋa irame, kenŋa sellanŋa, iramen ti kan. Ke na sunna ɲa. A sunna sikkandi, tawafun sunna sikkandi, na Hajarul Aswadi sumbu. An ga na ɲi tawafun joppana ta, an na Alla xella i na sumbu, gella ga na ɲi. Alla ga kenda, Alla ga nta kita ta laxen ŋa, an nan kitte lay, an na ra laxen ŋa, Alla ga nte, a kitana tan kitten ŋa, an na an kitten koye i ta ni haranga noxu late, an na dangi. Amma xa soro ɲonto, nanti mangandi soron xenundi, ti fo kan ke nan kiɲa Hajar Laswadi, an ga na ken deberi. Seydina Umaru, Alla fare sallallahu alaihi wasallam di jaxa sedin cogo Umaru wa. A ti Umaru an paye. A mana Umaru, mana Umaru an payi. Alla di sembe xoren kinan. Umaru na ɲonta an nan toxo sikka xote ɲan. Xa i ga hube konanda, an ga na ri Hajar Laswadi, an ga ma sere ɲino a sumbu, an ga na sere ɲino maxa sere ɲonto. Xa wo kuni kan ŋa li hala de. An ga na yogonu ŋora an tini xo i hagere noxo ɲa di, i ga hadama ɲa xarni dagana. Axi an piju ke baraje lanta soro ku tora ke junubu ɲampana. Ba. A ti kunduma. Bo kebire, a ti na Hajar Laswadi sumbu, ken ni sunna sikkandi. Sunna naxatandi tawafu ndanŋa, bismillahi wallahu akbar. Duwawu tana be an ga kappe keta, اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. An na ti ndi gollen joppa tallayi toxon ŋa, Alla an xora. A me ti Alla xore ni de, Alla an xora. Allahu akbar wure ni ke ya. Parce que an ga na ti Allahu akbar, an ga na fese nan ti Alla xore ni. Alla ti ni Alla xore ni, kati xore ni, kati xore ni. Xa Allahu akbar a wure ni Alla an xora. An xora hohoy. Na a joppa di bismillah sunna ni. Gilli tawafun cunnanun ŋa. Awa gilli tawafun cunnanun ŋa xadi sunna karagandi. An ga tawafu ke noxondi, an ga duwawuna, an ga duwanŋa, an ga duwanŋa, duwan bane. Alla wa duwanŋa, an du da laxara xibare, duna xibare, wo maxa laxara bane muru, wo maxa duna bane muru, i su ani me tuncini. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عذاب النار. Ke ni duwa wa gedi honcurigi. Dudo xoto kei, maxa toxo an ga tawafu noxondi, an do masala an do, awa, a na daga digan xafu ko, awa, tawafu ke noxondi, awa, ken ta xawa. Sunna tumundi gelli tawafun cunnanun ŋa, استلام الركن اليماني باليد. Ha? Hajar Laswad. An na ken cumbu ta laxen ŋa, rukunul yamani, surtout inte ŋa na, an na ken cumbu, an na hente ken ŋa, ta an kitten ŋa. Maxa laxe lay. Sunna ɲerundi, gelli a wasa, tawafun cunnanun ŋa. Awa, an na an du lejemindi. An ga na duguta tawafun ŋa. Dingira yogo wanu ŋa i na ti multazim. Awa Hajar Laswadi do, awa hollaqi ke naxa. Alkaba hollaqi ke naxa. An ga na keti wuccini no, na Alla xirisire a siren. A kiten xote, sasa, an ta ŋa wuccina a kiten xote. Sunna segundi. Xa an ga dingira su an na jonko me ke ken fayta. Sunna segundi. A rakannu hilli, an na kuncalla an ga na duguta. Tawafu kutanu ɲeriya. An na daga sigi maqama Ibrahima halle, an na rakannu hilli salle. An ga duguta tawafu ke kat gelli, an ga li muradi, walla an ga hoy sada, an ga telle golle tana su ɲa, ko haje, terenden ŋa Safa do Marwa naxa, ay a rakannu ku hilli salle hana. Sunna kobundi, gelli tawafun sunnanun ŋa, an na jemu jama ji ɲugo mini. Jemu jama ji an na mini. Jemu jama ji ke xa an ga na mini, an na tadallu'u minhu ba'da firagh min salati rak'atayn. An na tadallu'u ndebera a minne ke di. A wuren meni, an na noxo ke faga siri, siri, siri. Ma an caxaban xotu ku ga tuyi nanti wore ma noxo ŋa hogu. Jemu jama ji ke, a mini siri. Ke xa ni sunna yogo ay. Tawafun cunnanu. A sunna tammundi. Awa, an nan cage kati Hajarul Aswadi sumbunde ŋa, kattan bicca bugun nan daga terende ŋa Safa do Marwa naxa, a ga na maxa hoganda, an na daga Hajarul Aswadi sumbu, an na daga. Bo keni tawafun cunnanun ŋa. Gella ga na ɲi, i be nda ku toxono, wajibi he nanti, wajibi he nanti an ŋa amani tugana. Anti amani tugana. Kandi ho toxono an ga baraji gebe kitana noxondi. An ga baraji gebe kitana a noxondi. A ra wullinde yogo hayere, an gedi ku sunnanu tammi be ga konanda, hi yogo wano, an na du doxota, an na ken xa koho ku sunnanu tammiya. Ken ni kanŋa. A ga rini hinu benu konanda ŋa yere kundu, hi sikkandi, gelli tawafun xibarun ŋa, ken ni tawafun jikkunu. An ga na yi tawafun deberini bire be, jikkunu yogonu wano ŋa du doxoto, an na ɲi kun jikkunu ga ŋa. Kin jikkunu a hanan ni meniya al-khushu'i. An na tawafu ke deberi ti Allan kannen ŋa. Ndu kin Allah. Tawafu ke jikku hillandin ni kanŋa. An na ɲa digan belana yi, maxa digamu yimme a pew. Ganta ɲa Allan pinkonŋe halle. Ganta an paju gana kiɲe digame be. Nanti hari masala ke, a ga masala ke be, masalan cire ɲani junubunte de, an ga na keti ke ɲimme toxono. An ga hoho kono, an digan xanne, duwawu wa do hi a ganda Allah yimme naxa ke ɲan pesa suyi. Jikku sikkandi be i gedi xenanda tawafu ke noxondi. Maxa sere bane su toro. An tawafu ke noxondi ti digan xanne, walla ti golle. An do yogo ketime an na xusa digan buru. An do yogo hoyime an na xusa tera kamma an na dangi. Maxa ken deberi a jikkun pete ken ŋa. Jikku naxatandi an na duwawu ngobondi siri wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Boke ku hinu naxati ku xani tawafun jikkunu. Kebire, wana tandanga awa rukunu sikkandin keta gelli hiju ke gombonŋu ŋa. Parce que o digamu awa ŋanniyen kamma, ken ni rukunu hana. Nalli digamu tawafun kamma, ken ni rukunu hillandi. Waxaɲi ken jikkunun do a surutunu ɲa konanda. Bo kebire wonari meniya, wonari awa hiju ke gombon cikkandi. Ken ɲa hayi awa sa a sa'i nan tere Safa do Marwa naxa. Wonari ken ŋa sasa. Wo ganari ken ŋa keta, woni awa ken xale halan pay. Ken xa ga moxo be.